Vitaminnya, Jin. Jir. Woi, kalian grogi yo. Bombay langsung cepet mati, Jir. Kalau di sini ketemu Aura. Terima kasih. Aura kasih. Aku benci Vector. Kenapa? Kenapa Soalnya kamu pakai? dikit. Nggak ada lagi trik. Kalau ada M4 aku pakai lah. Gila kau. Bukan gila loh. Jadi gila kau trik. 13 Bapak peluru tahu. kalau masuk semua mati. Hanya. Di mana? Ya biasa lah, jalur pesawatnya tak tahu kan. Ya tahu lah di mana. Hatin. Iya. Anjir trik, rame loh. Aku takut tuh, noob aku nih. Nuk Neon. Enak ada pintu. FR. Anjir. Ya, kalian udah main speed drifting kan? Ada. Mau main trik? Oh, lanjut. Main lah. Ong Vera sudah aku itu. Sudah S. Sudah S. S Mambo. Ada yang turunnya. Es lampu. Oh iya tuh Jawa nih. Oh iya. Anjir lu, jelek lah. Aduh. Step siapa? Bomba ya? Tahu? Bombay masih hidup kan? Masa udah mati. Baru Bay, nyampe. masih hidup, Bay. Menghina kali. Satu kali. Ayo Bombay itu, Jir. Diam dia, Jir. Ngambek lu. Maju Ayo dulu. lu. Lagi makan lu tuh. Macet anjing, Bay. Jalan lu. Hari gini makan. Ngegas langsung. Entah. Maaf. Tapi, Mana nih Jal? Jalnya liftnya tipe. lift, naik lift ya. Coba PUBG ada liftnya ya. Ada orang. Oh iya. Lucu kayaknya. Jangankan lift, eskalator aja nggak ada. Iya. Coba bikinnya di mall gitu ya. Kayaknya seru. Siap. Mau shopping, mau perang. Kita semua M4. main-main kan. Ah, siap. Baru kita semua main-main di eskalatornya mati. Iyo. Ah, siap, M4, auto win. Siap. Siap dibokong, mati lagi ke tadi. Tadi kok bisa kalah ya? Coba bingung lah aku. Gara M4 anjir. M4. Gara M4. Nah, Vector itu loh, benci aku. Terlalu gamepad. Nih, Jeb, lu mau kan? Mau dong. Kalian tadi rata aja. Apanya rata? Anunya. Tuwe anu. Aura tuh, maaf. Mana trik musuhnya, trik? Mana aku tahu, tanya aku. Oh, siap. Tenang, itu bot. Siap. Tanya lakimu itu. Yang jaga dia tahu. Bagi dong botnya. Mana Jeb? Musuhnya Jeb. Tahu, belum lihat ya tadi. Tuh dia aja nggak tahu. Wih, Bombay. Rame pula, Bay. Wih, satu squad buat semua. Ini kita bikin squad namanya bot. Yuk. 2 hari kemudian aku keluar klannya. Oke. Gara-gara sepi. Sampai, oi. Ambilin lah, oi. Awas, bere. Ambil sendiri. Sebelum aku sampai sana dah. Anjir sih, Jeb. Sana demi bot dong. Enggak, Cuk. Hanya gila dia tuh. Zona, Cuk. Mendekat sini lah, Cuk. Gila dia tuh. Gila dia tuh. Oh, ada Fergan tuh deketnya. Deket loh. Mana? Ruins Dekat, kan? dekat. Nampaknya ada dekat. Atau di ruins. Enggak, kayaknya di sini nih. Titik kuning tuh. Yang bener aja, aku nggak dapat helm lo dari tadi. Banyak sih, Cik. Armor 1, helm nggak ada. Bombay kemana sih? Ah, hatimu. Nangis Bombay dia. Ke ujung dia, Jir. Ini kayaknya. Bombay kok gay? Enggak di seberangnya. Kan sudah aku bilang. Nyebrang ya? Dekat di mata, jauh di hati. Anjir, kaget. Masa ada dengan suara segede itu? Ya, keluar tuh ingusnya. Bayar ini, Jir. Babu. Sama air liurnya, Jir. Udah aku nih rumah kalian kontol. Dengan suara piring. Bye, bye. Ini mau Mbak ini, Mas. Bye sih, bye. Patrick lah. Tuh, bot boy. Oh, iya, iya. Kejap sebelum pakai kill. Ya, jauh. Enggak lah, kasihan aku. Gak apa-apa, mana Bahaya. saya kasih dia aja. Iyo. Dia got, Wih, Jir. Kasihan, gila. anjir. Siap. Dia got, anjir. Bawa 6 kali, Cuk. Siap. Soalnya tadi aku yang kill lah. Gitu. Kayaknya jangan meremehkan bot. Kenceng tidak adil lah. Bombay, Bombay. Tuh, No, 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 no. Kok
Banyak bot sih. Suwe. Suwe anjir. Kita apa itu? Ketawanya gitu Iya, sih. iya tahu. Kayak DJ anjir. Iya. Baru belajar dari DJ, biasa. Ketawanya DJ dong. Keren anjir. Iya, baru belajar dari DJ loh. Wih, mantap. Kita orang apa buat? DJ Okowi ya? Ambil akhirnya ambil lah. DJ Okowi. Masuk rumah deh. Astaga, aku armor level 1, helm kagak ada. Skin. Sedih kali aku. Gak ada yang kasihan gitu sama aku lagi. Nggak apa-apa miskin di PUBG, tapi di dunia nyata nggak miskin coy. Top up terus. Yoi. Sampai miskin. Betul. Ih, nggak ada Pak armor. Dari tadi ku cari lah kedua itu. Oh alah, kan nggak keambil. Autoloadnya nggak mempan ke helm. Bisa autoload. Tuh, nggak mau ambil dia. Jeb. HP. Kontol. Anjing. Ugal-ugalan ya. Ini masuk mobil. Gak ada yang mau ikut aku ya udahlah. Nggak ada. Aku sendiri nih tayo. Gak usah lah, ini aja lebih enak. Ayo tayo. Aku mau lihat skin bagiku. Apa kalian berhenti? Apa maksudnya kesini anjir? Makanya. Ya elah, nggak ada isinya lagi. Iya nggak ada lu ambil semua kan? Bukan deh. Ada aja. Oh ada flare gun tuh di mana tuh? Kok kamu turun? Turun dong. Kok kamu nabrak? Itu yang nyetir sakit tuh. Masih makan ya? Biar kita gangguin lagi dia. Weh ada orang camping sini woi. Ada otak. Camping dia. Wajib gitu dong, Jeb. Bagi-bagi lah, Jeb. Aduh, Apaan? Jeb. Apaan? Cepet banget, Jeb. Enggak jir. Gua nggak ngambil bomba jir. Mana ada gua ngambil? Aduh. Di belakangku dia tadi. Hajar aku tinggal setengah kalah dia. Menurut aku dia deh. Armor 1 kan pakai AK. Kalah dia. Ya armornya rusak ya. Hati-hati, camping lagi nanti nggak buat step dia sama sekali tadi. Skop 3 tuh kalau ada yang mau. Duh, kayak mana kirim linknya dong? Link apaan? Streaming tuh. Wah, gua nggak copy. Ntar dah, di sini. Habis ini nggak kopi. Mau kopi Lu ya? record dulu apa gimana sih? Ini gua udah langsung ini. Gua udah lagi streaming ini di Omelet. Ada yang Oh, nonton nggak? omelet. Nggak tahu. Sekarang Omelet arcade. sih masih 0 kan baru bikin, Cok. Nonton cuma satu. Diri gua enggak diri gua sendiri. Minta Jir. Iya. Iya. Abis ini baru gua upload ke YouTube. Barusan yang Speed Drifter udah gua upload. Wih Apa yang di nonton? Tahu lah baru upload, Cok. Drifter tentang apa uploadnya? Hah? Tentang apa? Top up ya? Bakar-bakar. Buat konten gitu aja banyak yang nonton tuh. Makanya. Konten apa? Bakar-bakar Yusi. Anjir buang duit. Iya, tapi nonton banyak gitu loh. Iya pak. Tuh, ngeri aku buat game ini kayaknya. Usah lah ngeri-ngeri. Mati aku di sini game sebelumnya nih. Ingat aja deh aku kasih. 6 nih, skop 6 nih. I got supplies. Main. Itu 4 kali tuh. Punya aku yang mau kemana kita? Pucam. Oh, boleh. Ambil ya. Istirahat mau cari asap. Anjir aku belum kill cok. Istirahat nggak pengen ya. Sepi kali bukan? Pasifik ya, Pasifik. Ini ada, kamu tadi suara mobil. Speed drifter. Nggak ada orang weh. Makanya sepi coy. Ada. Mau aku panggil orang apa sih? Ada datang. Boleh. Yang ada diam anjir. Mana coy? Kayak tadi yang di rumah tadi diam kan. Sepi coy. Sama sekali nggak bikin step dia. Jika aku masukkan sakit-sakit gitu. Ini aja apa? Nggak ada satupun cok orang cok.
ada supply. Sini. Kaget anjir. Hati lo. Sini, arah sini. Oh, iya, kira orang. Jauh Jir. Deket Jir. Aja lah. Kasih orangnya, Jauh, kasih orangnya. dekat, jauh, dekat. Nggak ada yang ngambil, Ambil Sal. apa gimana? Ambil dia. Udah Trik. Iya. Lo mantap dari sini Trik. Ah iya. Biar kalau aku mati tinggal kabur aja kalian. Cuman macam apa kalian? Ya tak apalah, yang penting aku dapat armor 3 dan 3. AWM, AUG lah, gak apa-apa lah. Isinya AUG guys. Ini guys, AUG guys. Gak ada orang, guys. Oh, mau nyari orang, kenapa tak bilang dari tadi? Tidak menantang, guys. Ini guys tengahnya guys. Speed drifter. Apa ID kalian biar ku main kita? Itu app-nya gimana sih? Dari Facebook atau apa sih? Ya aku pun gak tahu ya. Ada dari friend-nya kan bisa di-add, Cuk. Friend, di search saja kan namanya. Friendzone. Apa itu speed drifter? Ada couple-couple itu. Belas. Bombay kok masih nggak ada suaranya, weh? Kan yo. Lama amat kan. Gara-gara kita bilang tadi loh. Jadi gak bisa habis dia makan. Kenapa gitu, Jir? Yang tadi kita cerita itu. Mana sih orang? Ya pasti kan gak usah ditanya aja ngapun dan. Mister gak usah ditanya. Patrick ini ku namain loh. Mister gak usah ditanya. Ah, gimana Halo. tau? Karena aku selalu ngomong gitu. Iya. Mau disamperin paling di rumah deh. Oh, iya, Jadi sih di kalau rumah. kalian mau Di rumah, samperin di luar pun ada tuh. Mana nembakin mereka tadi? Dekat-dekat sini dia. Tuh. Dia pakai apa dia? Nggak lihat Itu. Mana sih? Mana dia? Dekat loh ada suara. Tuh kan? Deket banget Jir. Di mana? Op. Mana dia? Nunjuk dia di mana loh? Yuk, awas aja bawa ketahuan. Gak bisa di belakang mana Cok? Awas. Awas, Cuk. Mana sih? Batu. Pasti mami, gak tahu juga, gak kelihatan. Oh, kiri batu. Mana? Tuh dia. Lihat. Dia. Mana Trik? Jep loh yang dia. Oh, situ. Mana? Tar. Sehat lah. Sabar. Oh, sudut situ. Nice. Depan belakang nih kita. Tambahnya. Tinggal Mati dah. mati. Tapi masih ini dia. Penuh. Keluar tuh dia. Nah, kill. Oke. Wah, orang lihat gua Ini ada anjing. smoke nih. Tapi aku gak demen. Ini baik. Orang yang lihat kita baik. Bye. Bye-bye. Bye. Fix di situ ya. Lagi. Ya, tunggu aja. Oh, mereka masih zona juga ya. Susah nih. Di sini. Ya, sisa mereka di depan sini ya. Kanan ada nggak sih? Cek aja kalau langsung. Anjir, gua di tengah dong. Berarti Iya. di arah 75 ya? Iya, tuh. Di mana sih? Rumah. Oh, mana? Ini. Iya, gua jauh banget sama kalian. Ini. Oh, itu dia aku lihat. Dia baru masuk rumah itu satu. Oh iya, Awas. di sini gua lihat. Kita dulu. Gua lihat di sini. Jadi ya habis. Awas, Bay. Awas, Trik. Di rumah itu ada. Ah, headshot dia sekali. Tembak aja. Ah, suwe. Jep. Tapi tambah dulu. Jep yang begitu lama gak ditembak sama dia. Nice. Nice one, laparan ini. Mana yang Berarti sisanya Yuk, cabut, Cuk. Anjir, ada flare gun dong. Ada ini. Jadi sweet. sisanya di mana? I don't know. Sisa 2 orang. Ada ya? Mana, Bay? Gak ada, woi. Bikin heboh anjir. Boosting aja lah. Gue curiga di 280 deh. Maybe. Bisa jadi. Komentar. Gue jadi tumbal dah. Janganlah. Biar kelihatan, Cuk. Oh, jadi bot coba, Jep. Oh iya bener. Nembak dia aja. Kurang ajar. Gue dari kanan ya, Cok. Ntar aku ngecek sini ya. Ya, aku dari kanan. Paling di rumah nih, di Saya warung. di rumah. Makanya.
Nih Pak, aku mau ngirim hadiah kasih kalian. Bakso borak Kang Dadang. Mana, Cuk? Gak ada ya? Gak ada. Tuh, Juga gak ada. ada. Tuh. Bukan. Wait. Paling pinggir sini nih. Saya ngeprong di mana mereka? Atas sini Ini. Aduh. Ini. Ya, ya, santai. berapa Tuh. orang? Depan satu. Cuma satu. Ngepron. Balik batu. Nah, gitu. Nah, gitu. Mantap. Suwe, gue yang kena bom dong. Sakit telinga aku, Jir. Satu lagi di depan situ kayaknya. Bye. Tapi tadi kill atau kenok ya, lupa gua. Kill. Oh, satu lagi ya kamu ya. Mau lempar bom ah. Asya aku lempar bom. Spam bom loh. Ah. Oh, tuh. Headshot. Yoi.